Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gözü kapalı resim çizme challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, burada nesnelerimiz var. Her turda bir nesne çekip resmin gözü kapalı bir şekilde çizeceğiz ve o nesnenin gözü kapalı çizdikten sonra aynı şekilde gözü açık da çizeceğiz. Ve burada da bir bandanamız var. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir nesne çekeceğim. Önce biraz karıştıralım. Arkadaşlar, kız çocuk. Gözümü kapatıp başlayacağım. Arkadaşlar, gerçekten çok zor. Şu an belki de bir çorba resmi çiziyorumdur. Evet, resmim bitti. Evet arkadaşlar, gerçekten resmim çok kötü olmuş. Şöyle göstereyim size. Ve şimdi aynı şekilde bir tane de gözü açık bir şekilde yazacağım. Evet, çok kolay. Ama eğlenceli bir challenge. Kız çocukları genelde hep elbise giydiği için elbise çizdim. Evet. Bu şekilde ikisinin arasında gerçekten dağlar kadar fark var. Bunu kenara koyuyoruz. Ve başka bir tane çekiyoruz. Arkadaşlar, önce sizi görün. Gözlük. Evet, gözümü kapatayım. Arkadaşlar, gözü kolay çizeceğim gibime geliyor. Evet, bitti. Diğerine göre daha güzel ama yine de şöyle göstereyim. Şimdi gözümü açık çizeceğim. Evet arkadaşlar, bu bitti. Gördüğünüz gibi bunu gözüm açık çizdim. Bunu da gözüm kapalı çizdim. Bunu da kenara koyuyoruz. Araba. Arabayı normalde de hiç çizemem. Evet arkadaşlar, ben normalde 5. sınıfa gidiyorum. Bu süreçte gerçekten canım çok sıkılıyordu. Ben de video çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, resmim bitti. Her zamanki gibi abuk sabuk bir şeyler çizmişim. Evet arkadaşlar, şimdi gözümü açık bir şekilde çizeceğim. Arkadaşlar, gözü kapalı şekilde bir de çok küçük çiziyorum, fark etmiyorum. Evet. Söylemiştim ilk araba çıktığında da, ben araba çizmeyi hiç bilmem. Evet. Şu şekilde araba.
eve benzeyen bir araba. Gözüm açık çizdim. Gözüm kapalı çizdim. Bunu da kenara alıyoruz. Ve başka bir kağıt seçiyoruz. Arkadaşlar ağaç. Evet arkadaşlar, gerçekten böyle çizince, gözü kapalı çizince çok zor oluyor. Şu an elma gibi bir şey çiziyorum ama çizemiyor da olabilirim. Çünkü şu an gerçekten çok zorlanıyorum ve resim bitti. Arkadaşlar evet, elmaları doğru yere çizmişim ama resmim yine her zamanki rezalet. Şu an gözü açık bir şekilde çizeceğim. Severim ben resim çizmeyi. Ama yine de beceremem. Bu şekilde elmalar da çizeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gözü açık çizdim ve gözü kapalı çizdim. Bunu da kenara, bunu da. Evet arkadaşlar, bir tane daha kağıt çekiyorum. Ve çıkan balon. Balon kolay çizeceğim gibime geliyor. Bir tane daha çizeceğim. Evet. Şu an resim bitti. Arkadaşlar bu hiç balona benzememiş gerçekten. 2 tane çizeceğim dedim ama ikisi de gerçekten çok kötü. Evet arkadaşlar, şimdi gözü açık bir şekilde yazacağım. Gözü kapalı 2 tane çizdiğim için gözü açıkta 2 tane çizeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada gözü açık çizdim. Bunu gözü açık çizdim. Bunu da gözü kapalı çizdim. Bunu da kenara koyuyoruz. Ve bir tane daha kağıt çekiyorum. Arkadaşlar kelebek. Şu an benekler çiziyorum. Çok zorlandığım için bir şey bile diyemiyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Gövdesi küçük, kanatları ve antenleri büyük olan bir kelebek. Şimdi ise gözü açık çizeceğim. Tabii ki de yine aynı şekilde gözü kapalı. Gözü kapalı çok zor çiziyorum. Evet. Kelebekler genelde kanatları süslü püslü olur. Yani pullar olur kanatlarında. O yüzden ben de kanatlarını süslüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada gözü açık çizdim. Yine aralarında gerçekten dağlar kadar fark var. Evet, bunu da kenara koyuyoruz. Ve bir tane kağıt seçiyoruz. Çiçek. Çiçek de kolay çizebilirim gibime geliyor. Bitti. Arkadaşlar şu an resmimi anlatırsam çiçeğin yaprakları bu tarafta, çiçeğin yaprağı burada. Yani bu çiçeğin yuvarlağın üzerinde olan yapraklar. Bu da normal çiçek yaprağı.
sapı da burada ama gerçekten çok kötü çizmişim. Şimdi gözü açık bir şekilde çizeceğim. Evet. Çiçek çizmeyi severim. Aslında çiçek çizmek o kadar da kolay değildir. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu gözü açık çizdiğim, bu da gözü kapalı çizdiğim. Bunu da kenara alıyoruz. Ve yeni bir tane kağıt seçiyoruz. Kedi. Kediyi nasıl çizeceğimi gerçekten bilmiyorum. Zor çizebilirim. Şu an gerçekten resme başladım ama nasıl bir resim çizeceğim, resim çıkaracağımı tahmin edebiliyorum. Evet arkadaşlar, resmim. Evet arkadaşlar, resmim şu an bitti. Resmimi anlatayım. Burada kedinin bacakları, iki bacaklı kedi. Hayatımda ilk defa görüyorum. Burada kedinin gövdesi kare, dikdörtgen bir gövde. Burada kedinin kafası. Burada bilmiyorum ne yaptığını. Burada antenlerini çizmişim. Burada ağzı ve burada da burnu. Evet arkadaşlar, şimdi gözü açık çizeceğim. Evet arkadaşlar, az önce galiba kedinin antenleri dedim ama aslında kedinin antenleri olmaz. Bıyıkları olur. Gerçekten çok kötü çizdiğim için anlatamadım resmi. Normalde ben kedi iyi çizerim. Evet. Evet arkadaşlar, resmim bitti. Bu gözü açık bir şekilde çizdim. Bunu da gözü kapalı çizdim. Gerçekten çok belli oluyor. Ama bunu da kenara koyalım. Ve şimdi yeni bir tane kağıt seçiyoruz. Kağıtlarımız gittikçe azalıyor. Evet arkadaşlar, kardan adam. Kardan adam nasıl çizeceğimi bilmiyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, şu an çiziyorum. Burnunu havuçtan yapacağım. Eline de bir tane odun vereceğim. Evet, bitti. Arkadaşlar, işte karşınızda müthiş kardan adam. Evet arkadaşlar, şimdi açık gözlerim açık bir şekilde çizeceğim. Evet. Havuçtan çizmeye çalışacağım ama çizemeyeceğim. Onu da çizdim. Şimdi bir süpürge çizeceğim. Evet.
Evet arkadaşlar, ben Antalya'da oturuyorum. Antalya'da hiç kar yağmadığı için hiç kardan adam da yapamıyorum ve hiç kar oynayamıyorum. Kardan adam yapamadığım için şimdi bu bana ilk kardan adam yapmış gibi hissettim şu an. Ve kar çizmek istiyorum buraya. Tabii gerçek karlara benzemeyecek ama ya da ben kendimden bir şey eklemek istedim. Çünkü gerçekten inşallah bir gün kardan adam yapabilirim. Evet arkadaşlar, resmim bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu gözü kapalı çizdim. Gözü kapalı çizdim. Hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Gerçekten kardan adam oldu mu yani olmadığı hiç belli olmuyor. Bu da gözü açık çizdiğim. Gözü açık çizdiğim de yani o kadar güzel değil ama yine de normal. Bunu da kenara alıyoruz. Ve yeni bir tane kağıt çekiyorum. Evet arkadaşlar, evde çizebileceğimi hiç zannetmiyorum. Evet, başlıyorum. Çok zor. Arkadaşlar inşallah doğru çiziyorumdur. Şu an baca bile çizdim. Evet arkadaşlar, resmini çizdim ama gerçekten çok komik bir şey çizmişim. Gördüğünüz gibi evin normal yani ev ve çatısı. Çatısı da zaten normal bir çatı değil. Kapısı, bacası üçgen çizmişim. Çok şu an kötü çizdiğimi fark ettim. Şimdi ise gözü açık çizeceğim. Evet. Bacasını da çizdim. Evet. Çatısına güzel şeyler eklemek istiyorum. Ama beni biraz zorlayabilir. Evet. Şu an çizmeye devam ediyorum ve bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada normal bir ev, çatısı, pencereleri, kapısı ve yol. Evet arkadaşlar, bunu da kenara koyuyorum. Bir tane daha çekiyorum. Evet arkadaşlar, şu an bizim için en kutsalı, en güzeli geldi, Türk bayrağı. Bildiğiniz gibi bizim ülkemizin bayrağı. Gözümü kapatıyorum. Bunu inşallah güzel çizebilirim. Elimden geldiğince güzel çizmeye çalışıyorum. Bitti. Arkadaşlar aslında şu an resim çok güzel olmuş ama yıldız maalesef resmimi bozmuş. Ve şimdi göz açık bir şekilde çizeceğim. Evet arkadaşlar, gerçekten bildiğiniz gibi Türk bayrağı bizim için çok değerli. Ülkemizin simgesi. Evet. Ay ve yıldız da çizeyim. Gerçekten çok özenerek çizmeye çalışıyorum. İnşallah özenebilmişimdir.
Evet. Yıldızı da çizdikten sonra evet arkadaşlar, resmim bitti. Bu şekilde göstereyim. Aslında ikisinin arasında çok da büyük bir fark yok. Sadece burada ay ve yıldızı kötü yapmışım. O kadar. Bunu da kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane tek kağıdımız kaldı. Evet arkadaşlar, bu diğerlerinden farklı. Nasıl farklı diye sorarsanız, burada şunu yazdım. Ne mutlu Türk'üm diyene yazacağım. Gözüm kapalı bir şekilde yazacağım. Gerçekten Türk olduğumu bunu belli edeceğim. Çok güzel yazacağım. İnşallah güzel çizebilirim. Evet arkadaşlar, bitti. Maalesef güzel çizememişim. Çizememiş değil de yazamamışım arkadaşlar. Gerçekten kötü yani. Evet arkadaşlar. Gözü kapalı çok kötü çizdiğim için gözü açık bir şekilde elimden geldiğince güzel bir şekilde özenerek çizeceğim. Evet. Arkadaşlar, dediğim gibi güzel çizmek istediğim için çok yavaş çiziyorum şu an. Bir hata yapabilirim diye. Evet. Arkadaşlar, yazımın sonuna doğru yaklaşıyorum. Evet arkadaşlar, yazımı bitirdim. Şöyle göstereyim. Büyük ve güzelce çizdim. Evet, bunu da kenara koyuyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Resimlerden en beğendiğinizi ve en beğenmediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenin. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.